Masih kaya lagi. Ngasi siya, abegi birthday ni. Ay di hana su kem khanghaudre. Kem leiraudre. Kamai tawni toise. Se, si paisalo. Si nang abegi thamoi impress tawbo ngambre yang. Paisalo se. Yarni da. Adum paisan biu. Abe. Se, happy birthday. Thank you. 시디 한 파세 담자. Se, tu. 예. 타블레. ngasi aigi birthday ne. Birthday wish piroidra. Piru. Nangge suglu bana mesi phawba. Khangdaba mana. Nangbu nusi hanaga nangan thajadoira. Ngasi phawba mana tawri khe ina thingdaba. Mana hari khe ina tabagi maram. Nang sugun si dikhangu. Ai khange. Maak soidana maithigane. Nafamda igi ningsing kudam. Kudol sing sinam masing hile makai. Nang ai nungsinabagi maman chu hian gani. Nungsi ba base. Asiguma mikup sing sina sagalakbane. Kawba ngamdaba. Tana beda mamri masim lakduni. Abe. Supnagi mikup khar tang celebrate tawba nangi birthday se. Aingonda di special oidi. Adubu wakhal sina nangi dama wajaba. Pukning singna nangbu ningjabagi wari di. Numit khudingi chatliba matam sina loidri phawba. Aigi thamoida lengdana legani. Nang tabu nungsi haikini. Nang nabu pamlabadi khudhaiba kanagi asemba leiting. Thawai pandabu khudol pose natrabasu. Thamoi sida mayon chunglakliba nungsiba chama chama nafamdu sinari. Nangi punsigi awa nungai kayada aina saru yazage. Aigi nungsibadi mai singna sokpa chamba yadaba posakni. Kaidang nungda changhandabara. Okay, pai kumba. Take your time. Just enjoy bro. 타블레. nang mikup sidaki. 마당 좁하기 오이는 애기 분치대기 남도 젖그러 Aina narakta ilan hingana nangi puchina nuwaine haradi aisatki abe adubu aina wanda wakar haige nang tabigidra abe nangi saktamna thamoida mitamkiba mikup today nangi wakhalda khanjaba nangi manglanta tawjaba nangi na tawning singbasina pakum phangdriba aigi nuksibasina apenbo oidum lakiba thamoi pen noksakibne adubu nangi wai karasina mina wai haina nuksibado ingonda su pala